Bawipa a lawmhtertu zumtu ṭha si hau. Tuchan minung vialte zoh hna usih law hopoh hi mi piangthar pek, evangelist pek, pastor pek. Pathian duh lo ning lawng tein kan nung. Cucu Pathian ai lawm lai lo. Mi cung i ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cun ṭhat lonak tuah hlah. Na zun bak lai timi kha nizan ah ka chim. Mi hi kan ngeih na chiatter cei ko ka tongh na ti. A tawngtu pa kha mi van chia bak. Hmailei ah na zun lo na zun lo ka chim ngam bak. Pathian um taktak. Mi a ngaithiam lengmang mi thluachuah nan hmuh bak lai. Mi lung a fahtermi nan cei bak lai. Ai toidormi, a nawl ngaimi, dinnak tiva bantuk a luantermi kan hnulei ka chim cang kha. Phang hlah, thluachuah in dawi lai. Na fale an lam an lam a tluang lai, nu le pa zong nan lam tluang lai. Sihmanhsehlaw a piangthar ko nan miza ṭhalo tuk pawl mi u a pawl thih hnu vancung kai ding si ko ṭung i vawlei cungah zum lo tu bantuk in mi ṭhalo hi kan tam tuk cu. Mizir tiang Khrihfabu buaitermi pawl, mi lung a fahtermi, miphun thleidannak neimi, kaka nan nan fale nan nupi le ca zongah vanchiat bak nan zun lai ṭihnung tuk ka timi si. Kaka van chim ding a tampi le kan hnulei ka chim bantuk khan ai toidor tukmi nih co dingmi thluachuah cu ai phorhlawmi nih co phung si lo. Ṭah bu zong in mi a ngaithiam lengmang mi nih co dingmi thluachuah cu na ngam zat ka ngam a timi evangelist zong nih co kho lai lo. Zeizong kong ah miding fel bak thik pek kong zong ah Khrihfabu hruainak miphun ṭuannak zong ah miding fel tukmi nih co dingmi thluachuah cu miding lomi nih co phung si lo te. Ka kha te khan Pathian bia kha rak kal. Khamhnak co vancung kainak thluachuah munak zong si lo. Curuang cu ke zong vancung pennak ka van pem tikah ka ṭah buin mi ka ngaihthiam mi nan tam tuk. A zarhzarh in kai tuarpi mi let lo bak in ihkhun cungah a hrumi ka hrum ka ai ai a thluachuah ngan tuk. Pakhat te te khan ka duhmi cu kan hnulei zong ka chim pah ko rua ka ti. Kei hi kum khat ah voikhat ti lawng nak ai pum kho kan Khrihfabu ah. Kan Khrihfabu kong hmanh ka thei kho lo. Zeitluk in dah ka ngen ti si ahcun Khrihfabu cu ka chuahtak lawh cang i tukum hi kan Khrihfabu ah Jubilee tuah ding a si le ka thei bak lo. Nizan nai te lawng bang ka ka thei ai. E mi, mi sinah crusade tuah ah khin ka pek dih cang hna le tan awk ka ṭha lo. Cutiang cun ai manh lomi ka si le Bawipa nih toidor nun a ka cawnter tikah nikum ah khan mu ZBC ah khan Zurich camp ah khan crusade ka tuah le ka hong tlung khan zarhpini phungchim ding ka si ko nain zeitin ai rem ṭhan lo le ka tlung ṭhan le cucu voikhat te phung ka chim kho DC ah kum dongh ah kan Khrihfabu vialte kan tling dih. Khual ummi zong an chuak, khualei kaimi zong chuak dih. Ko siang cu kan chairman kan secretary si ko. Airport hongmi zong ka khan an tang lio an phan deng ti. Ve pakhat pakhat dirter zapei beng di si kei zong cu a hmai cem chang bak ka thu cu. Kum khat ah voi khat voi hnih lawng ai pum mi pa cu. A ka u si cu. CBMC Khrihfabu min a neihtertu pa ka si ve cu. Ho Khrihfabu? CBMC Khrihfabu. Zeitin dah hi bantuk evangelist nan chuah khawh timi lengmang si ve cu. Anau pa a hmai ka thu ko mi cu a ka philh diam ai. Biakinn ah kan tlum lo cu aw. Kha khan vancung pennak ka pemh cang, toidornak ka pemh cang ca khan aw. Ka nupi cu ka misir in ka zawl a hmai chia pah ko piang te tik lo cu mu. Kei cu vancung pennak ai thupmi thluachuah, mi nih nehsawhnak, philhmi sinak le a phen ah khin thluachuah ngan tuk timi Joseph kong chim pengmi ka si. Cu bang ah cun ka thinlung ah khin Bawipa kai lawm tuk ka van ti bak ah khin nang kha ngai sawh la aw an in phil ah zeitlin na lawh la mu na thinhang min la kha aw thinhan ding si lo amai cemcheng bak ah ka thu cu ki puma hnu ka duh lu cu cu bak ah cun Bawipa nih ka thinlung ah duk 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 bia chimmi cu ka fa minung philh a poi lo ee kan philh lo le pei vawlei cung kan cawisan thei lo maw ka mitthli tla bak ko ko siang kha a ka philh hramhram le a tuah hram si loin keimah thluachuah munak ding ah Bawipa nih ka ca a van thlah mi si cu tuak man Pathian bia hi kan hnule zong ka chim cang kha ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ah hin daw ngaihthiam ding lianpi van pek la cu na ngaihthiam lo cun cami puai na sung bak na thluachuah pit ko lai na ṭa bu zong na van ngaihthiam ahcun Mi ngaihthiam timi zong cu a fa mi ngaihthiam al tuk a lian pipi ngaihthiam ka duh a thluachuah ngan tuk hoi cu. Le ngaihthiam khawh nun na neih khawhnak dingah na nupi hman khawh, na va hman khawh, na fa hman khawh, na pastor hman khawh asinain ṭihnung tuk hoimi cu mi lung fahtertu si ka ṭihnung tuk kha nizan ah kan cawn cang kha. Cuticun Pathian bia rak um kei zong Pathian evan ka hman cuahmah ka thlacamnak mizaw Pathian nih damter hna zuri nih thleng sidama tiang nih thleng a zaw fak mi an dam a tam tuk Pathian nih tuah. Cu ahcun kan Khrihfabu ah khin ka pemh pah pemh lo pah ka rak hrawng ah hin kan nih Khrihfabu kha a busy tuk tikah COVID-19 hoi na kan cun kan pulpit khi kan pastor nu Sui Hliang man khi kum khat ah voi nga lawng na phung a chim caw. Cu dirhmun ah cun phungchim an ka thiah lo khan ka lung a fak pah ka hong tlun ah hin. A ka dawtu vialte ka an lung a fak pah ve. Ziah nin thiang halo hi tluk na phungchim ngeih kan duh a ti ka si. Ka kha vancung pennak ka pemh hlan kong ka chim. Vancung pennak ka van pemh hnu ahcun ee pulpit a biapi lo. Pulpit cu caan tlaitu an um i an thinlung ah bia chim tikah kan fial ding si ko le. Pastor nih chim ko hna sih ca. Pulpit nak a biapi deuhmi cu kan nupi le kan fale hmai kan cabuai cung le kan ihkhun cung hna pulpit ah ser hmasa. Ka van pemh ciammam cu pulpit hrim ka hmang cawk lo. Kan Khrihfabu ah khin kum khat ah zeitik caan ah kan thlen ai men te hnga siapa cu tin in phungchim kan in thiah cia lai a kum ning pin kai men kho lai lo ee. Cu tluk cun Bawipa nih kan cawisan cu. Nizan ah kan zong ah khan kan chim kan hnulei zong kan chim. Atu na siapa zong nih ril kha Pathian mai toi dur ting khua sa ko law a caan rem ti tikah amah nih hlorh te hna lai ti cu. Pathian nih minung a kan hlorh ahcun minung menmen nih kham khawh si lo. Pathian nih minung thla kan tim ahcun minung nih i kham khawh zong si fawn lo. Cu ruangah zei kan ti kha na mitthli tla lakin na ngei nin chiatter hna tu kha an ca van chia bak let lo te rim hna law vancung thluachuah cu na sin a hong luang hrim lai keimah nih me ka comi ka ruh cawk lo cu mi ngaihthiamnak phen ah toidornak phen ah dinnak phen ah a nawl ngaimi sinak phen ah cucaah ni zan zong zei ka ti kha Laimi hi Pathian nih a kan dawt tuk nain Bible kan rak pem khawh lo caah a kan dawmi lawng kan dawt hna a kan daw lomi dawt kan i tim hna lo vailamtah chuang cross ah kan ngaihthiam hna bantuk ngaithiam u ti ngaihthiam phunphai kan nei lo Bawipa nih ka nawl ngai ti nawl kan ngai lo thluachuah hmu ding ah kan i tlak lo le sihmanhsehlaw tuzan caan tu ahcun zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat law thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam hna lai tiah Jesuh nih a kaan a kan cawnpiak. Sanan tuchan zumtu pawl cu Pathian duhnak tuah kha pakhatnak ah chia lo kanmah duhnak. Pathian duhnak pakua le pahranak kan chiah. Cun Pathian lungtlinter i zuam lo kanmah lungtlinter. Pathian pennak kawl lo kanmah duhnak kan kawl i Pathian pennak hi pahranak hlei ah kan chiah. Vancung rumnak cu kan co kho lai lo khi bantuk. Pathian nih a ka dawt caah ka chiah khawh bak caah Pathian nih a ka cawi bak ve. Kei cu ka chim ko lai. Bible tlang khat hmanh ka cawng lo. Phung ka chim zongah Bible carel ka thiam lo le kai har tuk. Atu cu ka thiam deuh cang aw. Lung tikep can ai ah Bawipa nih a ka hman cu. Bawipa Jesuh nih lung tikep man hi ka auter lai ti cu. Langak canai ah ka hman ve. Keimah zong nih Bawipa ka nawlmi cu Bawipa mi thin tawi tuk ka si caah ka thinlung hi uktu thlarau thianghlim na ka vin na chia lo ahcun ka thinhang lengmang lai. Thawngṭha bia ka chim tikah kai pal lengmang ahcun na rian ka ṭuan kho lai lo. Thla ka camnak in mizaw na damter hna lo, na rian ka ṭuan kho lai lo. Mizuri na thlen hna lo ah, nu le va ai rawkmi na remh hna lo ah, cu ruangah minthan ka duh lo ka ti. Rumnak ka duh lo, ka pe hla Laimi nih rumnak kan phur kho lo, minthan zong kan phur kho lo, cawnnak santung zong kan phur kho lo. Ka duh bak lo. Hong ka zo, hong ka zo law, zeitluk in thluachuah ka pek zongah ai phorhlaw ti lai lo. Keimah sunparnak ca lawng te hman te lai ti na theih tikah na duh le ka cawisang te. Ka phur kho sual lai lo te. Cucu ka hal sawsawh lo, rawl ni sarih ulh bu hna in ka hal. Bawipa nih a ka zaangfah bak i cawnpiak thiam lo bak evangelist vialte nal lo bik. Phungchim ka thiam lo tuk nak ah hin voikhat phung ka chim ah Bible hi tam tuk ka lak. Zeiruangah phungchim ka thiam lo. A cheu can thiam tuk caah Bible tlang li ngan rel i nazi pakhat pahnih an chim ko. Khi cu Pathian a ka pe ve lo. Le kei cu Bible carel lo ka nung kho lo. A ruang cu Bible kha ka rel i maka ka han kimate kai chiah hna. Kha kan chimmi pawl kha si ve. Le a cheu nih cun an duh ngai ve. Nai palh kho lo Bible na rel tlawmpal te na sir na hril fial lengmang ti ve. Kai lawm ngai. Le tuzan caan ah cun zeidah kan chim lai ti si ahcun Minung nih hin zumh awk tlak a simi kan kawl hna i kanmah hi zumh awk tlak zumtu si thluachuah co kan i tim lo. Nupi kan ṭhit ding zongah zumh awk tlak mi fel kan kawl hna, va ca zongah kan kawl hna, asinain kanmah zumh awk tlak kan si lo. Vancung pennak ah cun zumh awk tlak mi kawl si lo, kanmah kha zumh awk tlak mi si, zumh awk tlak nusal pasal sa Pathian fa simi nih co ding mi thluachuah co ding kha Bawipa nih a kan duhpiak. Voi tampi ka chim ka nolh ṭhan lai. Zumtu ṭha si cangmi vancung pennak pemmi cu Khrihfabu ṭha kan kawl bal lo. Kanmah ṭhat hmasat kan zuam. Pastor ṭha zong kawl phung a si ko nain vancung pennak ah cun pastor kawl ṭha si lo kanmah kawl ma ṭhat cu. Kanmah vancung pennak kan pem ahcun kan umnak Khrihfabu poah kanmah hmang Pathian thluachuah tlung bak. Kan umnak sang, kan umnak inn, kan umnak khua. Thluachuah phurtu lawng si loin asala thluachuah mutu lawng si loin kan chungin thluachuah luang cang cu. Na duh maw? Duh. Na duh ahcun online kan chimmi vialte rak ngai ko. Vancung pennak chung i mingan na si hnu ahcun na phungchim ngei duhmi ai thleng lai. Vawlei nih tlaihchan ning ai thleng lai. Na lungput ai thleng lai. Khuaruahhar taktak in Bawipa nih tuah cu. Cu ruangah kan fale hna man ah zumh awk tlak a simi fanu fapa cu an len zongah nu le pa lungretheih kan nei bak lo. Zeitluk tlai lawi zongah zumh awk tlak lo fanu fapa hna cu inn leng an chuah nu le pa nih hngilh kho lo. Zumh awk tlak lo pa cu inn leng na chuah cu na nupi cu ai nuam bal lai lo khual na tlawn zongah. Zumh awk tlak pa simi cu nupi le hmu lo hmu lo hau lo Pathian nih a ka hmuh peng ko timi zumhnak zumh awk tlak nu pa si cangmi cu kan kalnak kip ah Bawipa nih a ka hmuh peng. Kan nupi le zong kan zum bak kan zum bak ve hna. Nupi chim ngai lo na si ahcun leng na chuah tikah na va lungre thei tuk lai kha. Cu bantuk cun Pathian nih hin thluachuah pek dingah vawlei thluachuah men men inn ṭha lo ṭha men men ka chimmi si lo. Ar in te pawl ka chim duhmi si lo. Vancung thluachuah zeidah si? Toidor nun, ngaihthiam nun, a nawl ngai. Miding fel bak a simi vancung thluachuah. Bible carel lo um khawh lo. Nu le va palnak ei ngaihthiam zungzal. Kan aw nih nupi le lawmter, fa le lawmter, aza aza. Inn le tangka cu awk ṭha lo te. Cu hnu ah vancung kotka aw nih a dih kho ti lomi thluachuah, a le pengmi thluachuah na hmuh ko lai. Vawlei hi vanram si ko cu. Atu keimah vawlei hi vanram bantuk ka hman cang cu kha. Cucaah cun felnak le zumh awk tlakmi sinak he chuahtak ter hna hlah ti. Pastor kan ṭuannak ah zumh awk kan tlak lo tuk sual maw? Ka chim ṭhan lai. Evangelist kan ṭuannak ah tangka duh phunphai in kan ṭuan maw? Khrihfa pa kan ṭuan ah zumh awk kan tlak maw? Nupa meeting tuah Khrihfa pa mino pa vialte ram hruaitu pawl naingan zi tama zumh awk kan tlak maw? A ṭuantu na si zumh awk na tlak lo Pathian lung na fater cun na cei lai. Na zul lai. Atu i ram kong hi tangka tuaktan tu pawl zong hi an ca thlacam ngai hau cu. Tu lio tangka kan thawhmi hna a vai tertu cu mi van chia chia sana an cungah a tlung bak lai an lut bal lai lo. A nga lo te hi tluk nunnak pe kan tangka kan thawhmi mu kan thawh cio cu opo thong thong in kha cu van chia ko si dinnak kong kan hnulei ka chim cang kha. Cu ruangah phungthluk bia ngan pathum mi pathum ah felnak le zumh awk tlakmi sinak kha i chuahtak ter hna hlah. Ah, Bible hi cu ee sui le ngun inn le tangka susi dawr zat kar ah thong so nga chuak mi nan ka duh deuh. Hi Bible cacang pakhat in nan ka zum maw? Keimah susi tuah ning law millionaire ka sinak sau tuk cang la ka ti cu. Susi tama bak ka si keimah hi. Kan nih chan lio susi tuah mi zong um hua lo aw. Ka cu van um ko seh. Na ngawng ah i ngerh chih hna law ti. Na lung catlap ah i ṭial hna. Fale zong nih zohchun awk tlak bak. Ka toidor nun ka ngaihthiam nun. Fale ca man i thlacam huam lomi cu zum awk tlak nan si la lo. Eh, ka zum la lo. Pathian i zum la lo. Thinana thinan ning i mui aw pi ti pawl meeting tua thinana mi ho cer phun zum awk tlak kan si kho la lo. Pathian duhning Khrihfabu hruai lo ah zeitin dah zumh awk tlak kan si khawh lai? Pathian duhning nupi le fale hruai lomi pa ne mam thluachuah tim hlah na na hmu bal lai lo. Hi tluk kan kawl bu na hi lawng kan si. Kawl lo huaha zeitin dah na hmuh khawh lai? Ṭhut bu nga lo te. Na piang thar maw thar na thi tikah vancung na kai te lai. Na nun can na ziaza check. Evangelist zong check vir hau. Hopo. Na lung catla ah ṭial hna hi kan hi. Ka chim lengmang mi ka nolh lai. Ka lungput hi Bawipa a lung a tling hnga maw? Ka nupi le ka fale ka zohkhenh hna ning hi Bawipa lungtling hnga maw? Ka biachim nih ka rianṭuannak ah zumhawktlak a si cangmi hna cu boss te hmu hau lo. Zumhawktlak si lomi mi piangthar mi hrokhrol pawl cu boss te nih mu ngan ah felte rianṭuan an um lo le cang a chong khumi pawl ka piangthar mi hrokhrol fel lo bak mi pawl. Motor mong zong a lili mong mi pawl kha mu. Ran khawh chung rang mong pawl. Palik hmu i huam sap te mong pawl. Hihi ka nolh lengmang cu kan tam tuk ruang ka nolh mi si ma hi. Mi fel lo pawl cu palik nih an hmuh hna lo ah khin ti a ran khawh chung an mong le ti an van hmu a huam sam ten mong cu ka ka hrokhrol bak cu. Zumhawktlak cangmi hna cu hmu le hmu lo ai sai lo lama lo ai tial di ko cu te. Kei zong hlan ah ka rak pemh ve lo aw. Atu cu ka pemh cang cu. Sushi tuah zong ah aw ka chim tawn cu sushi tuah mi nan um maw? Zumhawk tlak lo tukmi pawl cu manager pa hong dengmang tiah cun an phi ei lok tial that le an thianh hlim that. Tu chun bak ah kal i a kal thaizing ah cun a hong lem ti lai lo. An ti an ka zong chim bak ko. A cheu cu an fel lo tuk an dawr tiang an ting hna. Zumhawk tlak simi cu ting cu chim hlah law dawr dang an chap hna eh. Ah, ka thinhang tuk eh. Fel lomi zumtu pawl ah ka comi thluachuai laimi vialte nih an co lo cun si kho lo ee Bawipa ka zaangfak ko lo. Online ka phung chimmi ngai zong ngai a ngaimi thluachuah coter hna ti ka ṭah caan tam tuk cu. Cucaah cuticun Pathian le minung hmai ah ui ui Pathian mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak na hmu lai ti. Hi van le vawlei uktu kan Pathian, vancung vawlei cung vialte uktu minung vialte cungah nawlngeihnak a neitu Pathian nih hin mithmai ṭha an pek lai ti. Ah. Pathian nih na muisam zong an thom dih lai. Miding fel tuk zumh tlak simi Joseph kong kan chim lengmang kha. A unau nih a din fel tuk zumh tlak tuk. A unau nih sualnak an tuah ti ka pa aw ka ule nih thil ṭhalo an tuah ti a chim lengmang hna cu. Thong chung zong ah ding fel tuk. Potiphar inn chung zong ah ding fel tuk zumh awk tlak tuk tikah Potiphar nih zei kan ti kha Joseph nangmah kan sal rian na ṭuan ruangah hin kan innchungkhar na, na Pathian nih thluachuahnak pek ti ah a cu tluk dawh cu na umnak sang kan umnak sang ah hin nangmah le keimah ruangah thluachuah tlung ding bak si cu nai ah kin hmai khar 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 zalo parking te khi tlawmpal exchange ka tuah le ti ka van tuah tikah khan kan inn pawng pa kalapa rak chuak le a kan zoh e ka ti ka va kal khama hi hi ka tuah le hin hna kan in hnawh pah nai ka ti le nangmah bantuk Pathian riantuan miding fel kan inn pawng na um hi cu kan in uang kan thluachuah ngan tuk kan ti cu te ti kei nih ka timi cu oh ka umnak sang poah Pathian thluachuah tlung lai Pathian thlarau thiang nih umpi bak mi ka si nan inn chungkhur kar ca thla kan campiak peng hna hi inn thlang lei zong kala an si mi piang thar taktak an mah inn chung pahnih cu thlacam peng min so cu karlak kan nih kan um cu nangmah bantuk kan neih ruang ah hin pei kan inn hnih thla kan cam ah hin nan ca zong thla kan in campiak ve kan nih chung nih kan campiak ve hna cu kei nih ka timi cu ka umnak sang paoh thluachuah tlung lai e ai lo tette khan ding hi a tam tuk khuaruahhar khi si Pathian nih a tuahmi thil khi mu Bawipa a lawmtertu pawl hi cu pianthar nih hin Pathian hi khamnak co cu ai lawm ko nan ti piangthar pawl dawh kan ṭhalo tuk cu kan ding fel lo tuk cu hallelujah ti ngai tung zachiat ngai tung ka ti lengmang ka thei ko lo ma hallelujah ka ti peng ve aw lam ngai tung Var nih cil lo ti pawl an tam khawh ning cu a ṭhalo Australia kal zongah lam ngai ṭung chiat ngai ṭung Pathian nih duh lo lam nakin mi ngaihthiam an duh deuh ka ti le lam kha mi lam ka si ve cu aw lam ka doh bia si lo cu a sullam i dawh kan thei khawh lo cu ka nu zong nih a timi cu ka chim kan hnu le zong ka chim cang cu ka fa na phungchim Hakha hrawng cu kan ngai tuk le ti mi hmai va lam hna kan ning a zak cang ti cu zia ka ti le lam ngai tung chiat ngai tung na timi kha kan khen dih cang Pathian lung hi kan ton lo cu timi si la le cu ruangah cun dinfel Pathian nih a duh tuk dinfel Pathian dawt a nawl ngai te hna ai tlai dihmi an si. Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha hmuhnak, thangṭhatnak hmuhnak cu miding fel pawl kha an si. Vancung in vawlei hi Bawipa nih zoh tikah miding fel a kawl hna. Kan hnulei zong kan chim cang ka. Vawleipi thluachuah peknak ṭhan ding zong ah hin nudaw a kawl lo. Pathian nawl ngai bakmi Mary a kawl cu Jesuh pawitu dingah khuaruahhar si cu. Kha bantuk si ve cu. Vancung vawlei Bawipa nih zoh tikah piangthar kip thluachuah hmu ding zoh hmanh law ka chim cang kha. Thluachuah hmuh dak dingah Pathian kan bia lo nain Pathian duhning te Pathian na biak si ahcun thluachuah na hmu bak lai. Kum kua kum hra hna i Pathian na biak peng ko i nan innchungkhur kar hell ram bantuk a si peng ahcun na piangthar fawn cang le Pathian nawl ka ngai lo ti kha rak thei bak ko. Fasual na nei pengmi na si ahcun mi huat na nei peng cu na fa nih mi huat nei sal na duh la lo kha na cei te la cu kha kha kan van kal ṭhan lai. A van timi cu cu bantuk minung pawl cu zeitik hmanh ah kanmah hngalhnak, kanmah fimnak, kanmah thiamnak he hmai kal bal lo. Pathian hi zakhat ah zakhat kan i bochan khawhnak ding ah rawl kan ul. Bible ta nih kha rel lo kan um bal lo. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan lo nangmah fimnak in in hlah ti. Mizaw damnak ding te hna mah thluak le mah thil ti khon ai hmang kho lo. Zuri pawl thlennak ding zong ai ti kho lo. Minung kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek lo cun ngeih nuam si cu. Bawipa nih thluachuah pek ahcun kanmah te hmanh nih khuachia tam tuk kan ṭhawl cang hi. Zuri mi hrut tam tuk nih thleng hi nu le va kan i ṭhen bak lai an i thlai suaimi an i von ṭhan lamang cu. Cawnpiak kan thiam na lo pin. Cu Pathian nih a tuah. Kanmah fimnak, rumnak, zida zida tangka kong a chim ding kan nei lo. Kei bang cu inn hmanh kan nei lo. Nikum lawng inn kan nei cu. Cu ruangah Bawipa hmai ah na chiah lai, nangmah lei kan pahnih pathum na chiah lai. Cu nih cun minung mi zong a thlen cu. Ve aw, khuachia le bang hi chiti, pistol zong a ṭih lo, nuclear zong ṭih lo aw. Rawl ul lengmang mi cu a kan ṭih bak, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan nei le. Chuak Jesuh min kal, an kal bak. A thi cang lai, sizung lawi u, minung tampi an dam cu kha. Kha kha. Bawipa kha nupi le fale hruainak zong ah hin American zoh hmanh a piang thar ko nan thluachuah hmu lomi tam tuk. Laitlang zong kha ka puah. Pathian rian tuan mi rim i thluachuah hmu lomi tam tuk zei ruangah Bawipa nawl kan ngai lomi cu kan duh kan um cu. Hika hin Khrihfa bu hin tahchunhnak ah kan pastor pahnih pathum kan um an um mu kan zate. Pathian duh ning in Khrihfabu na hruai lo ahcun zumh awk tlak lo na si la kha. Chairman na ṭuannak ah Khrihfa pa na ṭuannak ah na duh paoh hruai nga lo Bible le thlarau bia ding kal hau lai cu. Cu ruangah kan nu le zei ka ti kha Bawipa ka nupi le ka fale zeitindah ka cawnpiak hna lai fimnak rak ka pe. Ka nupi nih zohchun awk tlak te ka nun khawh nakhnga fale ca nupi le ca tuan bia ṭha ṭialtu pa ka si khawh nakhnga ka fale nih thluachuak pa in ka ti khawh nakhnga ka nun can i cawn khawh nakhnga fale nupi le cawnpiak zia thiamnak ka pe va le fale cawnpiak zia thiamnak ka pe Khrihfabu hruai ding na ka pekmi hi keimah duh ning ka hruai kho lai lo ca fimnak rak ka pe Thiang Thlarau rak ka bawm keimah a hal peng phung ka chim i tiah ka lak mana Thiang Thlarau hong ka bawm ti au peng mi su fa cawnpiak a thiam taktak mi fale sual min tam tuk thei ko lo ma American ram ah hin keimah hi khul ka tlawng tuk cu aw Thiam le thiam lo si lo. Chunglei nun bak ah Bawipa Bawipa a ṭihmi hna cu ti. Khual kan tlawn tuk zong kan fale Bawipa nih thluachuah pek bak hna cu. Khuaruahhar si cu. A chen i bia in ka hal lengmang. Family kong na chim peng khual na tlawng peng phone na fale ca caan na pe kho lo in ti. Oh. Hi bantuk ka sinak ca ding hin pei vawlei vialte ka rak kal tak cu. Sifa donghnak tiang kin cu. Khual ka tlawng peng nan ka fale ka nupi le Bawipa nih thluachuah pek chin lengmang ve hna. Ka va tlun ah hin ka thlum al tuk ka caan thlum al tuk khuaruah kha Bawipa kha na lungchung dihlak in bochan law nangmah fimnak rin hlah te zei Khrihfabu zei kan hruainak poah miphun hruainak zongah chungkhar zongah cu bantuk minung hna cu vanlawng kan i cit zongah kanmah lawng kan i cit bal lo rian kan ṭuan zong kanmah lawng kan ṭuan lo Bawipa he peng kan si amah nih kan lam a tluanter bak American ram han covid hnu hi kai din lo bak lo lo i ka cel lo tiang an thawngṭha ka chim i airport ah riah hau ka tong bal lo nazi pali chung delay ka tong bal lo pakhat thawng hna ka ton caan um pa a cheu airport te riak min tam tuk cu Amah nih na lam a tluanter lai. Zeiruangah? Zumh awk tlakmi sinak le felnak, dinfelnak kha Na ngawng eng er chi na na lung chungah chia hna. Pathian nih ni hmai ṭhan pek lai. Mu. Thangṭhatnak na hmu lai mi vialte zong nih Pathian zong nih. Cu bantuk minung pawl cu kanmah le kanmah kan i bochan bal lo. Pathian i zakhat zakhat kan i bochan i kanmah hngalnak le fimnak pahnihnak pathumnak kal cang. Cu bantuk pawl cu phung kan chim zong amah he hotel kan zong mah he amah nih kan lam a tluanter zungzal. Kan fale kan kilven piak hna, kan nupi le kan motor tiang kan kilven piak dih. Kan luhnak, kan chuahnak Bawipa nih thluachuah pek zungzal. Khuaruahhar si. Cucaah Samuel pahnihnak a ngan 22 a me 26 zongah zumhawktlak mi sinah zumhawktlak in aa langhter. Bawipa nih a kan zoh ko. Bawipa nih thluachuah kan pek ciami kong hmanh i zumhawktlak lo tukmi, nupi le fale fan ṭha te ṭhikhial lomi, Pathian thluachuah pek ciami inn le lo le motor hmanh Bawipa duh ning te a ṭhikhial lomi, mah pum Pathian biakinn hmanh ṭha te zohkhenh kho lomi cu zeitindah thluachuah cu kan pek lai? Thluachuah tam deuh pe ning lo ai phorhlaw lai ti kan theih. Mi zei rel lo ti theih. A caan ahcun sifahnak ton hi thluachuah sang tuk si ee tiah ka ti lengmang. Jesuh Khrih ah kan kunter zungzal. Kan i phorhlaw kho lo ka ti zungzal. Curuangah zumh awk tlakmi hna sinah zumh awk tlak bak in ai langh ve. Hi pa cu zeitluk a min ka thanter zong ai phorhlaw ti lai lo. Rumnak ka pek zong ai phorhlaw ti lai lo. A min ka thanter zongah a theih bak. Tlawmpal te inn ṭha lo ṭha nei lunglian ding pawl. Cawnnak va sang niam deuh mi zohchuk pawl a ngah lo te. Atu cu kan pem lo ca rawl ul deuh mi man nih ul lo mi soisel bantuk um cu ka bantuk ṭha lo te. Khatiang khin Pathian biak kan thiam lo. Soi awk um lo mi hna sinah soi awk lo um lo um lo in aa langhter. Pathian a sinak hi ai langhter bak cu. Miding mi sinah dinfelnak in a nawl ngaimi sinah khuaruahhar in a thiangmi hna sinah a thiang in aa langhter. A hrokhrol mi hna sinah zer ngai langhter. Ṭihnung taktak mi Pathian kan Pathian hi. Tuak hmanh na lungput nih Bawipa lawmhter maw? Zumh awk tlak cu na si maw? Zumh awk tlak lo tuk i nun te hna hi aw. Kanmah le kanmah kan i dawt lo, thluachuah kan i phih, nupi le fale tiang a ṭhi dih cu aw. Innchungkhur khar fale ca tiang a ṭha lomi si cu. Mi tampi an piangthar ko nain zei ruangah dah thluachuah an hmuh khawh lo? An ziam hi chia tuk cu. Khrihfabu pakhat ah minu nih a ka chawnh le siapa biahal kan duh ko ti lo hong kal kan let kho hnga maw Pathian nih kan bawm seh ka ti. Kan Khrihfabu ah thla camnak in mizaw zong an dam bak ti. Biaphuan zong a nei, a dam lo, a chung zawtnak na khat ti. A fapa he a sual tuk ah khuar si ti. Oh, a siah na ka hal duhmi ka theih colh. Kha kha nan Khrihfabu a zia nan celh bak la lo kha nu ka ti ko direct bak in. Bia tampi pe lo. Khrihfabu thleidannak zong fak bak a nei la amah kha mi ṭha rel la lei midang paoh mi ṭhalo rel hna lai. Ngaihthiam nun nei lo mi zumtu si kha piangthar mi ṭhalo bak sala ka ti le a ka ti mi siapa a si hrim mi tampi nih a chon man kan chon ngam tung lo ti. Cu bantuk minung zin te chuan hmu ko lai. A chungah zawtnak tu um cu fasual nei cu tuak man rak ruat. Na, na nupi le fale ca zong a ṭha lo mi si cu. Khrihfabu chung i mi huat na neih peng ahcun mi vanchia na si. Rem lomi na neih peng ahcun mi vanchia na si. Na fale nin cawn ti la. Na fale mi huat nih na sin na cel ṭung lai lo. Rem lomi nih na sin cel ṭung lai lo. Zumh awk tlak lo kha bantuk si cu. Nannih a mithiang vialte hna Bawipa cu daw ko u ti. Salm fung 30 le fung khat relnak 23 ah thisen tlenmi mithiang vialte hna Bawipa cu daw ko ti. Bawipa dawt timi zeidah a si? Nupi a dawmi nih kan nupi le ngaihchiatter kan siang bak hna lo. An duh lomi kan tuah duh bak lo. Va a daw cangmi nih a va lungfahter a siang bak lo. Dawtnak cu tuahsernak lang seh ti kan oh mah hi ka chim te men lai mu dawtnak kong hi. Khrihfabu a dawmi nih Khrihfabu ah mi ngaihchiatter pakhat zong a duh lai lo. Mi lungfahter zong a duh lai lo. Miphun a dawmi nih a dingfel bak lai. Zudin bu luklak in ram thlen ngah lo. Lih tuang ah lo. Zumh awk tlak lo mi si. Bawipa dawt timi cu a duh ning te nun piak. A duh lomi tuah lo. Bawipa nawl ngai le dawt ai tlai. Zumh awk tlak zong ai tlai ve. Bawipa nih zumh awk tlakmi cu a huhphenh hna ti. Zumh awk tlakmi cu na nupi le na fa zong an him lai. Nangmah zong na him bak lai, ni le lo zong him lai. Ka chim lengmang mi cu America hi vanram bantuk si cu. A nuam tuk, a nuam tuk. A cheu cu tangka sal ah nan tang. A cheu cu nan lungput hi ka han a dam lo caah khan thong ah nan tla. A phunphun thluachuah nan pit. Khan nih khan nan fale rawhralnak tlunpi hna lai. Lungput ṭhalo mi pawl mu. Zumh awk tlak lo tukmi pawl. Thil me tete ah zumh awk tlak a simi cu thil lian ngan zongah zumh awk tlak an si tawn te Jesuh nih. Luke ah 16 a hme pahra. Thil hme te zumh awk tlak simi cu thil lian ngan zongah zumh awk an tlak tawn te. Thil me te a rak mi cu thil lian ngan zongah an rak hrol tawn. Fangkhat kong i miding fel hi a thong thong zong an ding fel. Bawipa ṭih cangmi hi mu. Bawipa ṭih lo ahcun keimah nih ka timi cu Laimi vialte zongah Bawipa a ṭih lomi cu mifim ah ka ruat hna lo kei kha. Ka pal ahcun Bawipa nih ka ngaithiam ka ngaithiam ve. Scientist pawl an fim tuk le vancung kong zong an thei lo, he kong zong an thei lo. Lawyer pawl nih Bible hmanh an thei lo cu piangthar pawl nih hin aw. Cu ruangah Bawipa ṭih cu fimnak hram Bawipa ṭihnak kong sermon pakhat ka chim tawn cu. Bawipa ṭih fimnak hram thok ti pianthar si lo. Bawipa ṭih tiang in Pathian a kawlmi nawl ngaimi mi fim bak an si. Mi lungfahter an duh ti lo. An i phorhlaw ti lo. An fim fawn an cawnnak san fawn mi vialte nih kan upat bak hna cu. An i toidor fawn cu. Hika zong ah thil hme te hrokhrol mi cu thil lianngan zong hrokhrol tawn. Nan Khrihfabu zong ah mu thleidan mi nei hlah. Mi vialte ai khat bak in dawt i zuam hna. Dingfel tein um. Pengtlang ṭan hlah. Pengtlang cu ṭan rai si ko nan Khrihfabu tiang sunruang tiang ṭan hlah. Na thluachuah pit la. Cucaah cheuhra chikat pek te pawl zongah fel te pe mi dingfel nan si zumh awk tlak mi nan si. Cheuhra chikat pe lomi thluachuah mu zong tim duh hlah nan hmu bal lo cu. Vawlei thluachuah cu nan hmu lai vancung thluachuah nan hmu ko lai lo. Kha cu van chia ta ko sih. Curuangah nupi le fale zohkhenh ah Khrihfabu hruai zongah upa kan ṭuannak ah nupa mino pa kan ṭuannak ah evangelist kan ṭuannak ah zumh awk kan tlak maw i check hau cang cu. Thil hmete thil lian nganpi tiang in kan nung zongah ka chim tawn dinnak kong ka chim kha. Khual ka tlawnnak ah pastor pa pakhat nih sia chum na phungchim hi ai dang le nang cu. Pakhat te ka Khrihfabu van ka tenh piak ti ka duhmi cu ti. Sezung an ṭuannak ah hand glove rawl chumnak glove khi Boss te thei lo a thli te a tam tuk tik an lak lengmang cu an lawi a thli te no. A thli te ti cu ai ning ngai cu an fir khi si ko cu. Pastor pa na ka ti inn kip na len nak ah hin kut rawl chumnak hand glove khi a zong ai khat min tam na hmu na hmu inn kip ah na hmu ko lo mo ka hmu di tak cho. Pulpit cung baka capo biatak ka timi cu mah hi an in ṭhenh hna maw nan bawt te nih vailawi pe nin ti hna dah an ka zoh ngam bak lo. Nan firmi bak ka si la ka timi cu. Hi hand glove lak hi fir si cu. Thil me te ah a dingfelmi thil ngan zong dingfel to ka ti. Pakhat nu nih ai thawh le sapa zia hi tuan te nan kan chim lo ka la nai sai ti la lo ti ku. Hand glove rianṭuannak a tampi mi kha a thli tein lak cu a firmi si cu mu. Mi dingfel lo bak ni si cu. Motor mong an dingfel ma zoh hmanh. Rianṭuan an dingfel maw? Zumh na tlak ma zoh hmanh. Zumh awk tlak cangmi cu kei hi Bawipa nih Pathian rian ka ṭuan hlan training a ka pek ve mi cu cungpi dawr Pathian rian ka ṭuan hlan ka rak bawm le ti. Rawl ul bun susi ka tuah peng le cungpi nih a ka hmu bak lo. A hme deuh a ngan deuh tuah zong ka duh lo. Nun ka cawng rawl kul nili ni ni nga ni ruk ni rawl kul peng cu aw. Tuan deuh phak zong ka duh lo, tlai deuh phak zong ka duh lo. Pungma. Amah nih 2500 hrawng a zuarmi kei nih 3500 na ka zuar ve cang cu kha. 1600 la kha pek hna 2600 ka pek ve aw. Zeiruangah kan ding fel tuk cu te. Boss nu Amy nih timi cu cungpi nih hong ka zoh tawn cu rian ṭuan ah hin hong zoh len hlah nangmah nak na fel deuh ti tuk. Keimah ruang le lam ah an bawt te kha van ah cawi cang Bawipa nih aw. A khi an min kha cawi cang hna cu. Amy nih timi cu ka sinah hin miphun tam tuk rian an ṭuan ti. Nangmah bantuk a felmi hi nangmah pakhat lawng kan hmuh. Ka sin rian na ṭuan ruang kai ka van a ṭha tuk ti. A ruang cu inn chungin kumpiran kan zoh peng ma ti nan rian ṭuan mi hi. Ka hawipa Cewa cu rawl hi free nei khawh si caw. A lak le tlawmpal ei hlonh dih. Cewa tin tuah hlah. Management pawl ki vei pawl nih hin an duh lo tangkan sung tuk la ti. Free pei si ko cu ti cu. A rak kan hmuh dih thla thum kan ṭuan bak ah an chuah bak ve. Dinfel lo man a co. Dinfel man kan co cu. Kha ka khan vei lawng ṭuan khawh si citizenship a lami lawng ṭuan khawh si keimah ka la lo cu. Emini timi cu ralkap bawi vialte hi kan chimpiak dih cang hna. Nang cu na ṭuan ko lai ti. Cuka cun citizen zong ka la beh. Ka van chuah hin ka nupi nih chawn ding si. Ho nih dah chawn lai ti le ka nupi nih ka ti. Citizen citizen si cang maw ti si rih hlah ka ti. Na nupi si ahcun a fel la ti fiang van honter ko keimah nih ṭawun ka lak ti tu. Din fel miak khawh ning hi aw. Na dinfel man zumh awk tlak na si man hi hmailei na co tikah nai ṭahpi te le nai lawmh tuknak ah na tuahsernak ṭhat lo le na dinfel lo zumh awk tlak lo na sinak vialte hi na van zun tikah maw ka nu aw nai chir ngam nai chir kho lai lo. Hi kan mi mitthli tlak ter hna law ka tei rua thieh na ti na sunghnak khanak ngan deuh la. Fasual neihnak maw fapiang thar kho lo neihnak maw rawhralnak fak pen an din ti la. Kum vui vui chin an den ahcun na thei ti lo cu. Khi khi zumtu pawl nih kan tuaktan lo. Thil ṭha tuahmi thil ṭha an leh hna lai. Thil ṭhalo tuahmi thil ṭhalo an leh ve lai cu philh hlah. Piangthar mi ṭhalo lihchim tazacuai zong zei rel lomi mi lungfater zong zei rel lomi molmi kan tam tuk cu. Tuak men pianthar lawng za lo hallelujah lawng za lo te. Vawleicung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun Zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai ti Jesuh nih. Hi vawleicung thil tuah to ning i miding fel lo zumh awk tlak lo mi zeitindah vancung rumnak nan co kho lai lo nan comi hmanh hi hell tla dingmi nih an co ve mi Pathian um lo timi ka marang rum deuh hi. Khi bantuk sawn an co lai. American ram zong hmanh inn ṭha lo ṭha a nei nain fasual neimi an hil kho lo. Nulvai ti lomi an tam tuk. Pathian nih an thluachuah pi dih pawl khi. Keimah khualtlawng pengmi cu. Inn ṭha lo ṭha nei ko nu le vai daw lomi chungkhat tang ka kuat ko ma dah. Thluachuah ham thiam lomi pawl. Kan nu le ka chim cang ka. Na va chung le vialte khi daw hna law. Na va far na thang an chiatter tu na mitthli an thlak tu ka daw kho law na thluachuah ngan lai ning zum. Na vanu an duh huaha lomi kha daw hmanh vancung rumnak na caw la. Atu Laimi cheukhat cu val le nu le le zeitlai nupi le ai daw lomi tam tuk thluachuah pit ding si. A cheu pakhat nu nih ai thawh le a ka chim tawnmi na ngei cun thei ko la cu. Phung ka chimmi tawi tein an cik le an thlah tawn cu aw. Va khi bantuk an thlah tikah poi ngai ma khi mu. A dang a ṭhami kha lang ti lo cu aw. Nan va le far le pawl kha daw hna u law ai thupmi thluachuah nan co lai ee. Nan fale chan tiang thluachuah nan co lai. Hmailei kum ko kum hra nan cawn peng lai timi ka chim cu. Pakhat nu nih ai thaw le a min zong ka phil cang le su. A tang bak ah comment nan tialmi khi mi vialte an hmuh ṭhiam cu. Na hei chim len ve ti bak a tlang a van chim a van tial cu. Kan va le far le pawl na an ṭhalo tuk hen cu ti ko cu tuak hmanh. Ani ruah ning ah cun a va far a ṭhami lawng dawt ṭhalomi dawt lo tim hna cu. Mi vanchia lungput ka bantuk Satan lungput. Cucaah nan nih Khrihfabu cu an daw lomi dawt nai zuam lai. A thluachuah an tuk i dok thei cang cu. Keimah hi Pathian nih a ka zaangfah takmi Jesuh cawnpiaknak cawnpiak vemi cu Pathian pennak vancung pennak. Nupi le chung vialte a daw cikcekmi cu nan fale thluachuah hmu bak la. Na nupi le chung inn in lo sak piak ko na zanam ah thluachuah lawng tapi cu. Nupi le chung na daw lomi cu thluachuah mu zong tip bak lo ding cu. Ka herh ruang ma si ka thei lo ka van chim. Cucu zumh awk tlakmi pasal nusal si cu. Fale nih nunu nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Ka pa nupi le fale ca tuan bia ṭhialtu na si ti timi pa sin nan zuam la cu. Piangthar tiang lawng zalu cu. Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an in pek hna lai ti cu. Hi vawleicung thil tuah to zumh awk tlak lomi cu vancung rumnak hi zumh awk tlak a simi miding fel tukmi co dingmi thluachuah cu a duh paoh in na co kho bal lai lo tinak cu. Kha ka van kaltak rih lai. Oi. Ah, kan hnulei ka chim bantuk ka ti. Na piangthar cang cu piangthar mi chan tawi in tam tuk cu. Piangthar thari fa nei, piangthar keng fa nei, piangthar ha ṭhalo, piangthar mit ṭhalo nan tam tuk cu. Oh, mit hman ben hau chom. Ka kha zeirong dah ka chim ti si ahcun na pum hi Pathian biakinn si le kan hnulei kan cawn cang cang tampi chim lai lo. Fel ti ha zohkhenmi na ha ṭha lai. Telephone mui lakah zoh lo in mu ṭha tein telephone zoh tuk lomi na mit ṭha la cu. Zan ei raw ei lo mi ti tampi a din mi paoh nan kal nan thin nan lung nan la ti a duh tuk. Piang tharmi ngandam na si la kha. I la ro khim ten ei lengmang la thari fa king fa. Thik kai sun khum te te ko la. Na piang thar mo thar na chan toi bak la kha. Na pum zohkhenh man i Pathian umnak biakinn man ṭha te zohkhenh ko lo na chan tawi zong tawi rai so. Hawi dang thi deng ma ro ei ti din era ring i dupo em ei mi nan cei la mi te o. Ka bantuk sum. Cucaah cun ka kan hnulei ka chim cang khan ka van tenh ta mi si mu. Kan pum cu Korin kuat khat angan pruk mele kua thiang thlarau biakinn a si ti cu mu. Cu thlarau cu Pathian nih an pekmi hna si. Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si ti. Pathian ta kan si cang caah a kan neitu um cu aw. Amah duhning tein nun ding a si, kan lungput kan tuahsernak vialte. Cun eidin kong zong a nai ralrin ahcun piangthar mi ngandam bak mi chan sau. Ka chuk ka chik ka nolh ta ko lai. Zanlei nazi pathum cung te na ro ei lo no mi na ti na rawl ṭam bo ti na din peng ahcun a van sau deuh tikah na rawlṭam ti tampi na din khawh na kal na lung na la na thin na ketin tiang in mu ti an duh tuk ti in lut cang la cu kha thingkung a car cuahmah mi ti kan toi ah a hingmi khi khi bantukin na mit ti na pek lai na na khaw tiang ti na pek lai cu kha pokhim tuk ahcun ti ding kho lo cu Zan ah rawl khimpi nei ni sia cun nai hngilh la rial ti la cu na pupi ni rial ti la ai din cang cu thaizing ah van rial tikah cun kha a ummi kha a thumi kha rial cang cu thli neihnak kengfanak khi thin lungminak ka thirikal fanak sang cu kha ka kei kha Pathian a ka zaangfah i thlarau ca lawng si loin nu le va chawnhbiak ning tiang ka cawnpiak ve hna mu nupi le sinah hmurka hman ning thinlung hman ning kan pum zohkhenh ning tiang ka cawnpiak hna i pastor tampi nih an ti ve mi cu nangmah hi pastor rian bawmtu bak na si ti ve kai lawm tuk ve mu cui ka na chim ṭhan mi cu kan hnulei ka chim ka nolh ṭhan lai nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si ti zeiruangah Pathian umnak si cu Thessalon kuat khat a ngan pali hme pali ah thianghlim tein a thiang lomi ei hlah energy drink Red Bull Monster te pawl ding hlah zunthlum neihnak thirfa neihnak su khi lungmi zawtnak neihnak su tette khan ding tan tuk keimah khul ka tlong tuk mah pum rumro man tha te zoh khen lomi cu zumh awk tlak lo mi piang thar bak nan si cu na cei te ko la cu piangthar cholesterol mi nan tam tuk hi aw piangthar zunthlum nei doctor sin nan kal na thi deng cang hi zan le ro elo te um lo thla thum thla li na dam pat te ko la kha a dam mi tam tuk kan hoi te te khan cang kha cucaah pum siseh thlarau siseh a thurhnawmtertu paoh kha i then usih law Bawipa ṭibum tem si ti thlarau thurhnawmtertu lungput ṭhalo tuahsernak ṭhalo ziarneihnak lungput vialte le kan pum zawtnak vialte kha rawl ulh lengmang nih a thenh cikcek tharifa zong an dam dih cholesterol zong an dam dih mitcaw mi zong khua an mu thincar zawtnak thli lawng nung an thi na timi an nung a thluak kum khat chung a thri phing ni zong ka tuah tan an dam timi ko kan hnu le ka chim cang kha ka kha a tuah taktak tu kha nawl ngai mi zumh awk tlak mi nan si ka ti kha kha van kal tak rih si lo cun Jesuh Khrih nih Luke a ngan hleikua a me hleikhat ah vancung pennak cu khualtlawn i aa thawhmi pa bantuk a si kha vancung pennak a ti a sal kha a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh hna lai tiah a ti hna le anmah nan thil ti khawh nung cio in pakhat kha thong nga pek pakhat kha thong hnih a pek pakhat kha thong khat a pek Cun caan saupi hnu ah khin an bawipa cu a ra tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha fel tein a tuah a tuahpi hna ti a zohpi hna fel tein. Bawipa nih Khrihfabu hruai ding an pek hna na din fel le fel lo kha Bawipa nih an zoh peng ko hi. Na rianṭuannak ah zumh awk na tlak lak lo an zoh peng ko hi. Nupi le fale zohkhenh ah miding fel na si maw si lo an zoh peng ko hi. Nupi le fale na lucung thluachuah pe lomi Bible carel pi huam lomi cu zeitin dah zumh awk tlak kan si khawh la? Miphun hruai dingah zumh awk tlak nan tlak ma tlak lo an zoh ko cang. Thluachuah pekmi kilven ah zumh awk na tlak ma tlak lo. Thinlung put ah hmurka hman ah biachim awk le la zumh awk na tlak ma tlak lo. Bawipa nih a kan zoh peng. Caan saupi rauh hnu a hung tlung tikah thong nga a pekmi pa cu khoi thong nga kan pekmi khoi na chiah zei na tuah ti thong nga na ka pekmi kha heh rak ka cohlan piak A dang thong nga sipuai business ka tuah i ka hmuh ṭhan a zate thong hra kan pek te. A bawipa nih timi cu ee sal ṭha zumh awk tlak sal ṭha. Thong nga tangka tlawmte kan pek ni cu ma thong hra na chuah. Rak lut ka lunglawmhnak rak hrawm. Tangka tampi a tawng tham a zohkhenh tu ding a rian kan khanh cang ti. Zumh na tlak tuk ahcun aw ee hihi pei thluachuah ka pekmi a phu tuk hi. Khoi lei thluachuah van thluachuah thar pe ning. Nupi zohkhenh a fel tuk hi Khrihfabu hruai fel tuk hi. Miphun hruai zumh awk a tlak tuk hi thluachuah ka pek ciami kilkawi ah zumh awk tlak tuk hi thluachuah dang kan chap hna lai. Pathian pek ciami thluachuah man a kilkawi kho lomi cu zeitindah vancung rumnak le thluachuah dang kan chap khawh lai? Thong hnih pekmi zong cu ṭhiamṭhiam. Nupi le fale zong an hmuhning ṭhanter a hau, an lungput ṭhanter a hau, ziaza zong ṭhanter a hau. Kanmah pa bik hrim zong kha fale nih nun cawn awk tlak bak, nupi nih nun cawn awk tlak bak. Kha bantuk kan si tikah toidor ah ṭhan kan hau, ngaihthiam nun ah ṭhan kan hau, Bible carel thlacam ah vale upat ah nupi le dawt ah a lam kip ṭhan ding timi pawl vialte kha zumh awk tlakmi cu si cu. Ṭumchuk lei din dah si khawh lai. Asinain thongkhat lawng pekmi pa cu a cekrei a hong lut ve le khoi le thongka thongkhat kan chiahmi kan pekmi na chiah ti le nangmah cu mi khepkha na si kan hngalh. Na tu lonak hmun ah thlaici na zun tawn ti ka hngalh. Cun na tangka kha kan ṭih le ti ko si. Hmang lo tein vawlei tangah ka thuh. A bawipa thinhan ning cu mithathu mizang dal mu. Cu bantuk minung ka sinak ka theih ah zia na hawi le hi zo na thong hnih thong nga pek ai tluk an fel khawh. Nang thong khat cu man zohkhenh khawh lo. Nupi fa kan pekmi zia ṭha tein na zohkhenh khawh hna lo, Khrihfabu ṭha tein na zohkhenh khawh hna lo. Miphun na hruai khawh lo. Zei zei zeitindah Bawipa nih duh lai? Kan tuah khawh lomi rian a kan fial lo, kan tuah khawhmi rian te kan fial ko Pathian nih. Thluak man ning, thinlung man ning, murka man ning a zum awk na tlak lo tuk. Zeitindah si ko lai Bawipa nih duh lo. Kha hi pa he thong kha lau chu a neimi kha chap na ti. Khua leng ui laka hlon ka hana chang dil si ti tuk man. Ka ka hel se lo cu. Nun chung ta ai hramnak. American um zong ko duh tling kho lomi fasual neihnak. Tangka nei ngai ko zong a nu le vai daw ti lomi. Tangka sala tang bemi pawl mu. Vancung thluachuah toidon nun ngaihthiam nun ah thluachuah tampi co ding zong pa thei ko ti lo. Zum awk tlak lo tukmi cu ka bantuk cu si cu. Phundang van chim si ahcun kan hnulei ka chim cang kha. Nu le pa nih kan rian cu fale ca zumh awk tlak bak in nun vi hau cu mu. Fale zong nih nu le pa nih zumh awk tlak tein nun hau vi cu. Tahchunhnak ah a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cu a pialtak ti lai lo ti. Phungthluk bia ngan 22 relak paruk ah Van le vawlei sertu Pathian um hi zawng minung kan chuak lo hi Bible cacang ah zini sidak ani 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 ruknak ah Pathian nih minung kan ser hi na nu le na pa nu pat na la ti si hi Jesuh kan Bawipa hmanh dawh kum 30 tiang a nu le pa nawl ngai te ṭhan hi aw kum 18 minung suai chomi si lo hi Bible law Jesuh law na follow lai aw chera ka pek lai aw pastor nu pat na lai aw nu le pa nu pat na lai kan ai tial ko ke ba chimi si lo Pathian nih Bible thang thaw chuan aw hi na rian ṭha na fanu na va cu an ngakchia tein ṭha tein na cawnpiak maw pastor nih rari man khan hong cawnpiak ṭung lai lo Khakha chim duhmi cu zumh awk tlak nusal pasal ṭha nih cun mah nupi le kong chim hi a ngeih nuam lo aw. Kan nu hi fa zoh khi a fel taktak mi ka khru bakhar. Rawl pek zong ah nazi paruk ah pek ding timi lonh zong duh lo tuan deuh zong duh lo ka khru bakhar. Fa le thlacam pi lo va khan ipi zong duh lo. Khual ka tlawn kar ah ka zum tuk le kan innchung ka kong khan khitia ti lung le thei timi ka nei lo. Pathian nih umpi hna ti hi zakat ah zakat ka feel lawng si lo. A fel tuk caan lung le theimi ka nei lo. Zurung ah zum awk pei tlak tuk. Kei zong a ka zum tuk ca a lung le thei kho lo cu. Kan fale a zohkhenhtu hna Pathian pei si cu. Nang a umpitu hna na si. Nangmah le keimah nih Pathian kan lawmhter ahcun kan fale cu Pathian rian ṭuan lai. Ti ko. A chen khual na tlawng tuk an ti no. Khual ka tlawnmi cu ka tlawng sawh maw? No. Nupi le zul ngai in ka nupi nih a ka ngei tuk a ṭap ka ti kha. Oi tampi ṭap cu. Ka fale an ka ngei tuk nak ka zun an zaw zungzal cu. Cu tluk tuar cun pei khual kan tlawn cu. Pathian ca pei ka tem tuar cu ma hi. Miphun dawh taktak mi pei ka si cu. Ram thumnak ummi pawl miphun dang bantuk an phak ah Pathian an duh hnu an tlau viar mi bantuk si sual lai phan ah pei kan nunnak kan pek cu. Piangthar mi ding fel bia kan phak sawh tiang lawng si lo piangthar ngaihthiam nun mi lungfah tel lomi zeiruang dah kan ol lengmang mah hi nan mah lak ah nan um ruang si cu chim awk thei lo le an ol ti ti lai cu nan mah lak ah ngaihthiam nun nei lomi nan tam tuk ruang si cu ai te dor lomi nan tam tuk ruang si ma kha a chia sia chim chim in ol lengmang ti tha ti ngai ko voi zakhat ka nol zong na ma ning te ne sin datin ti na Curuangah nizan ah ka chim bantuk khan vale hna Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak pek bantukin nannih zong nih nan nupi le nan dawt hna awk si ti cu. Voi tam tuk nol cang kha. Jesuh nih vailam ca kan ca a tuar ning a fah tuk bantuk kan nupi le fale ca a tem tuar bak mi si lai ti cu. Ka kha a tuah taktak mi kha zumh awk tlak pa. Rel sawsawh tuah nai sai lo mi zumh awk tlak lo pa. Tutan kan cawnmi vialte ai nunpi mi tuahmi kha zumh awk tlak pa nu. Cawnpiakmi ṭha ngai ṭung sia chum nih chimmi ṭha ngai ti pakhat man ai nunpi lo kha zumh awk tlak lo bak mi nawl ngai lo bak mi mu. Hi bantuk mi kan tam tuk cu zi. Revival crusade nan rak tuahmi vialte kha zoh hmanh. Hi kan kan pastor te nih cawnpiakmi kha maka kha i nunpi le tuah tak man lo a thlat nan caw lai ning mala cu maka tuah lo bak ngei so ngei peng si tikah ti awk ṭha ti lo cu. Kha cucaah cun khakha a tuah taktak tu kha zeitilai mi zumh awk tlak kan si. Pa nih a nupi cu amah pum ai dawt bantuk an dawt awk si ti. Khakha a tuah taktak mi zumh awk tlak mi. Lufa nai siang lo na nupi lufa siang ve hlah. Na nu le na pa na dawt hna na nupi chung na dawt dih na nu na, na nupi chung le vialte daw dih ve hna zumh awk tlak pa. A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt si ti. Nupi le ca rawl ul bakmi, ngaihthiam ah ngaithiam bakmi, zohchun awk tlak nun piakmi, nupi le ca tuanbia ṭha ṭialmi kha zumh awk tlak pa. Duh paoh in nupi le tuahmi nemmam nemmam. Laipa pawl nupi dawt kan thiam lo tuk nak daw nupi le an phopi an thlum ah cang hi aw. An fel lo ruang zong ai tel min um ve. Vancung pennak pen lu ahcun mu. Laipa nupi dawt kan thiam lo. Kan hmurka lawmhter zit muai ti pawl American ram sang aw. Ka hi ai ve zong sti lu su aw. Mifim ram kan um le nupi dawt zong thiam vale upat zong thiam ve hau cu aw. Lai lei step bak nam ding si lo cu. Ka kha a tuah taktak mi kha zumh awk tlak mi. Kha cucaah kan phungbia cawnpiaktu hna Farasi mi Mathai ngan 23 hei 23 te kha mu phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah mi depde hna tihang ṭamnak puṭinan te hna hamhawi te hna aithing te hna hmanh kha chera che kan Pathian sin nan pek sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a timi dinnak kha dinnak thawngṭha kan hnu kan cawn cang kha vancung pennak cu thiang thlarau pekmi dinnak kan cawn cang kha le dinnak Pathian nih a duh tuk mi cung vial mi vialte cungah zaangfahnak nei duh tuk zumh awk tlakmi sinak cu zeihmanh an rel ṭung lo ti cu cheuhra cheukhat pakhat te lawng pe khi thluachuah hmuhnak si lo cu A tangah chimmi cu hi hna hi pei nan tuah awk a si cu a dang hna zong zong ka daithlanh hlei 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 lo in ti. Cheuhra na nih Pathian dawtmi Khrihfabu cu cheuhra che kan pe te lawng ah a dingfelmi si ti loin awrawng in a za tein ngaihthiam nun toidor nun neimi na si ahcun Bawipa nawl ngaimi na si ahcun mi lungfah te lomi na si ahcun mi dingfel bak mi cungah zaangfah na ngeimi na si ahcun vawlei phang hlah vanram tuk na si lai na ca. Hmailei na Pathian ka Bawipa ka fale thluachuah van pe hna nawl hau lo. Pathian nih pei Isak a chawnh le ka fa na pa Abraham nih ka nawlbia vialte a zulh caan nangmah thluachuah kan pek ti. Solomon zong kha na pa David bantukin ka nawlbia na zulh bak ahcun thluachuah kan pek lai ti ve. Nikum ah kan cawn bantuk khan mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a nu a tefa hna cu mi thluachuah an si ti cu. Bawipa thluachuah van ka fale van pe hna ti hau maw? Hau hlah, hau hlah. Kan rian si lo, Bawipa rian si. Minung rian a um, Pathian rian um ve. Pathian thluachuah lengmang rai si lo cu. A thei ko. A hrut lo. Thi deng mang nan hal caw. Hi tluk na zat ṭhat lo bibu nan pe la lo. Piangthar miding fel cu thluachuah pek hal hau lo te. Bawipa nawl ngai cangmi cu chera che ka pek lo kan celh lo. Mi lungfahter kan chung nih rem lo. I u ah kan celh lo. Rawl ei ti din hmanh ah thiang lomi kan duh lo. Kan i duh lo he. Lungput ṭhat lo zong kan chung nih cel ti lo cu zumh awk tlakmi pawl kha. Cucaah ka zong ah chim ṭhanmi cu Salm fung 80 le fung nga relnak pahra. Dawtnak le zumh awk tlakmi sinak cu an ra ṭi lai ti. Ka uar taktak. Salm fung 80 le fung nga relnak pahra dawtnak mi vialte cungah dawtnak a nei cangmi mi mi mu Mirang zong a dawmi minak zong Zophei zong Hakha zong Tidim zong Thlantlang zong atu zong hman Tidim le Hakha le Thlantlang kan i dawt khawh lomi pi cu kha nih chuak khi kan si hi an kan ram dam se ti kan duh ri dam na dam la lo vancung pennak a pemmi nu le pa ma ai si kho lo Khrihfa pa 12 mi ngaihchiatter a duh lomi mi lungfahter a duh lomi Bawipa ṭihmi thluachuah hmu ding pawl cu 12 um ti lo ai si kho lo cu pakhat ni palte ngaihthiam mi lungfahter an duh lo kaka vancung pennak pem vancung pennak na pem lo ahcun aw nangmah hmanh na dam la lo hi kan mi ngaihthiam lo ne cun na dam kho ti la lo cu ka keimah ve pi na dam kho la lo cu cucaah dawtnak le zumh awk tlakmi sinak cu an ra ṭi lai dinnak le daihnak cu an i tong lai Cu bantuk minung hna zoh hmanh. Minung nih zumh awk tlak a sinak cu van lei a kai i Pathian dinnak nih vancung in a run zuan hnawh ti cu. Eh? Na dinfelnak le zumh awk tlak na sinak a vaivuan kho lo. Na ṭhat lonak a vaivuan kho lo. Vancung an kai lai, Pathian dinnak nih vancung run zuan hnawh lai. Bawipa hmai ah kan dinnak cu a kal lai i a lam kha a rak sialpiak lai. Miding fel pawl zumh awk tlakmi pawl hi aw motor mong zong ah zumh awk tlak tein kan mong Pathian a kan vin fawn. American kum kul kum thum ka mong le kham kai bal vi lo. Pakhat pa nih kan hnu ti a kan hur mu. Khaman so vancungmi nih nangmah an in ven lai zumh awk tlakmi pawl hi mu. Kannih chung zong an ven an in ven tiah prophet pawl tuk chim thiam in an kan ti peng cu. Cucaah cun Bawipa hmai ah khan dinnak cu a kal lai i a lam kha rak sialpiak lai. Miding mi hna nan lam i nan lam a tluang lai. Dinnak kong ka chim. Tuzan cu zumhnak kong si cah khan mu. Dawtnak le zumh awk tlakmi sinak cu vancung kai lai Pathian dinnak ri zuan hnawh lai timi kha si. Ka duh tuk tangka kawl bantuk ka kawl ve. Susi dawr ṭha ṭha nunnak an pek bantuk ka kawl ve. Ka co bak. Ka co bak. Kan hnulei ka chim bantuk khan mu cheuhra cheukhat na rak pek lomi vialte kha na thih hlan lo na cham kho ti ṭung la lo le Bawipa nawl. Atu na hmumi kha na kut tleh lo Bawipa ka rak in pek lomi vialte ka ngaithiam. Kan cham kho bal ti lai lo a tam tuk. Kai tleimi te he pastor ka pe lo, Khrihfa pa ka pe lo, nangmah kan pek ka cohlan piak. Hiti ka tuah hnu thluachuah ka co khawh ning khur bak si. A chiat cu kan thil bu kan tial kan chia so. Ta kan tuah la kan hnulei kan cawn cang kha zumh awk tlak mi kan tu si. Kei zong thezara nih covid lio zongah inn a hong lak ding si ka duh dih mam lo. An inn ka hram tiah ka va kal motor tum lo ting ka pek thlacam bu ting ka pek. Kan nu zong kha ka ta kan na rak tuah la ti ka tial cia mi ti kha thlacam bu na pek la thlacam lo luklak na tuah la lo. Curuangah Israel mi hna zong kha number 14 relnak 32 kha kan zoh si ahcun a cunglei vialte zong kan zoh si ahcun Israel miphun hlei nih cu zumh awk an tlak lo tuk. Kanaan ram ngiat ding ah an va kal miphun phun khat pakhat cio ni 40 rau an kal. An hong kir cu Bawipa sinah zumh awk tlak lomi pawl an zai ṭhat ning hi an kan thala mi minak tefa zong an um an zai tuk cu. Pathian thinhang tuk le zoh hmanh. A lungthin a thiangmi zumh awk tlakmi pawl Pathian sin a vuivai lomi kum 20 tang pawl tlaihkhih awk lawng an tlaihkhih awk an si men lawng an si lai timi kum 20 tang paoh le lungthin dang te a neimi Kaleb le Joshua lawnglawng kha Kanaan ram an lut. Kanaan ram kha pennak ram si cu. Hell le vancung kong si lo. A dang paohpaoh ramcar chungah an thi dih an zaten. Zeiruangah zumh awk an tlak lo tuk. Pathian nih zeiti? Pathian dang nih an tuah khawh lomi pahra kan tuah piak cang hna. Hi zong ah hin nan ka zum thiam lo, kan tha pet hna la ti. Moses nih a nawl i Moses nawlnak aw cu a cohlan piak i Atu nan hmai ka kal lai. Kan nan sinah kal lai lo. Nan sin ka kal ahcun ka tha dih sual hna lai caah ka kan ka hngah hna lai. Kan Pathian nih ṭihnung kangh hmangmi cu. Cu ruangah ka zong ah chimmi cu sihmanhsehlaw ti. Number 14 relnak 32 ah sihmanhsehlaw nan nih tu cu nan ruak cu hika ramcar ah hin an um lai. Cun nan fale hna cu ramcar chungah hin kum 40 tuukhal an si lai i nan ruak a manung bik cu hi ramcar chungah hin a cem dih hlan tiang um lai ti si. Zumh awk tlak lo nan sinak kha eh, zumh awk tlak lo nan si caah khan sifahnak nan in lai. Pathian ka sinak Egypt ram in ka chuah kan chuahpi hna lai ah khuaruahhar ka tuah dih. Risenpi kan tanpi hna, khuaruahhar in kan hruai hna zongah hin nan thinlung dihlak tein nan ka zum lo. Zumh awk tlak lo nan sinak cu ka hin nan zun lai, nan thi dih lai. Ti bak ko. Zum tlak lo nan si caah khan sifahnak nan in lai. Zumh awk tlak lo tukmi khan ka bantuk nan si ve lai. Nan tonmi belte ai lo lai lo. Ramcar eh ram kha nan hung ngiatthlai ni zat khan ni 40 cu nikhat ca kum khat a ti. Nikhat kha kum khat ai cang cang lai. Nan ṭhat lonak kha nan in lai. Kum 40 ka lunglawmh lonak kha zeidah a lawh ti kha nan hngalh lai. An sertu hna Pathian ka ser ciami minung nih zumh awk nan tlak lo tuk, nan ka bochan lo tuk caah, nan ka zum lo tuk caah zumh awk tlak lo nan sinak cu nan in bak lai ti ka. Israel mi hna Bawipa nih a tuah to hna ning hi aw mak tuk cu. Bawipa nawl he ngai lo tuk, kum zili sala tanter hna, ṭai hramnak chon hong chuak, thluachuah ram ah um an zai ṭhan eh rawk dih. Bawipa nih ceilak in Jerusalem zong kum sawm sing hna dan tat cu. Cu ruangah ka hin donghnak lei van kal cuahmah si law Matthai ngan 25 kan zoh si ahcun pakhatnak in vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti. Voikhat cu ngaknu pahra an um i nupi ṭhi tlangval pa kha don awkah khan an mei inn cio khan an i thawh ti. An mei inn cio in i thawh. Atu chan cun mi piangthar lawng te an si ve lai cu. Nupi ṭhi tlangval cu caan saupi a rauh caah panga cu nu kha an hrut ti, panga cu an fim ti. Panga hna kha cu an zinan a dih cuahmah i a fimmi hna zinan khat te ai kenmi lawng salon a dang a dih zong a rawn ṭhan ding ai kenmi pawl kha nan zinan rak kan pe kan zinan ek cuahmah hi an ti. Nanmah caah kan i ken chi lo ti. Na zi thlarau le ka tlum chuk cuahmah ti nai theih tikah Bible carel na ṭan hau. Thlacam ah na ṭan hau. Na zinan ei cuahmah tikah zinan nai rawn hau cu. Rawl nul ṭhan hau, na thinlung a zawt, na thlarau a zawt, ngaihthiam nun lei na kal ti lo, Pathian na pe ning ṭha ti lo. Batak tein Pathian he relationship na neih ṭhan hau. Thlacamnak in zinan nai rawn lai. Nun cawnnak in nai rawn lai, Bible carelnak nai rawn lai, ni chiat ti na tuah tikah mi zeihmanh Pathian in cawisan ko hna lai. Kanmah pawl zong hi Pathian a kan hman tikah a kan hmang sawh lo. Kan temtuarmi rel cawk lo kan in mi cu. Ka curungah Lai miphun caah kan hman mi cu. Nupi tlangval pa hun tikah cun panga na cu a hrutmi a zinan dihmi pawl kha ngaihthiam nun zong nei ti lomi ai toidor ti lomi balca zong rel ti lomi pawl tele tuchan hol cun telephone lawng lawng Facebook lawng zohmi pawl mu kha pawl khan zinan dih cang. Nan nih cu kan hngal bal hna lo, hong hlah ti hna. Panga zinan khat te rawn mi ngaihthiam nun toidor nun nei mi nawl ngai mi mi lungfahter duh lomi atu kan cawn cuahmah mi pawl kha cu he ka lunglawmhnak rak i hlawm u. Nupi ṭhinak puai ah khin aw monu mopa nih khin ti angkirang bak mi khin bel nang i thusul na i duh bal lo aw. Piangthar mi ṭhalo tuk a pennak lu kho si lo. Ai ua tuk mi pawl a nga lo te. Mi zeidah lut lai? A nawl ngai mi pennak chung lut ai toidor mi. Kan cawn mi vialte online kan chim mi vialte kan hnulei kan cawn mi vialte kha nun ram mi pennak chung kanmah pawl pennak kan lut cu. Khamhnak co hnu pennak lu hau timi kha mu kan ni Laimi lakah a peh mi tam ngai cang tu hi. Dr. Van Ramuk nih miphun dang sinah a vai pem a va pem va pem tikah a van kan phurh cu. A van kan chimh tikah a thei har tuk. Keimah nih kum thum hnu ah ka pemh ciammam i amah bawmtu kai cang. Le mi tampi nih an timi cu nang na phung chim i hawi chim lo lo en ti tawn cu. Le atu kha van peh zong ka duh pah mi an tam pah ngai ko nain a nun a thianghlim tukmi le a nawl ngai cangmi le toidor ngei thiammi zumh awk tlak simi pawl an lut ai. Rawl danghnak hmun ah mo pathiang sinah rawl danghnak an lut. Panga hna tu kha cu thintawi mi uah mi ṭhalo pawl zinan a dih lo a dihmi pawl kha cu mu vancung nan kai tik ran pennak ram nan lut kho ti lo. Vawlei nan ca har peng ko lai, har peng ko lai. Vawlei hi thluachuah ram si ding simi kha vancung na pennak thlum bantuk vawlei na pennak thlum ko seh, vancung ah na duhnak tu bantuk vawlei na duhnak tuah si ko seh timi kha Paul nih khi ka kan inn kan um zong si ah hi ka kan um kan um zong ah kan duh bikmi cu Pathian duhnak tuah si ti kan cawn cang kha. Vancung pennak penmi pawl cu Pathian duhnak Pathian lungtlinter lawng kan i zuam cu. Kanmah duhnak tlin te hna biapi lo. Khrihfabu zong innchungkhar miphun zong ah sertu Pathian duhnak tlin lungtlinter a biapi cu. Zeitin dah lungtlinter? Mi ngaihthiam nih Bawipa ai lawm tuk. A nawl ngai cu tukawng hna thaunak in Bawipa nih deuh. Na tangka vialte nak zong nawl ngai duh deuh Bawipa nih. A kan daw lomi va dawt te hna. Miding fel zumh awk tlakmi pawl kha Bawipa lawmhtertu an si cu. Piangthar tiang lawng si lo te. Le hi cu van cawn chih ding umnak khan nazi pakhat le cheu chung chim ka van sau pah caah khan ka van kal tak ko lai i ka van donghter lai. Thaizing le ai pum khomi rak ka pum law cawn ding a tam taktak. I hika hin kannih kan Pathian cu mikangh hmangmi me a si caah upatnak le ṭihnak in amah duhning tein bia sila amah cungah cun i lawm si ti. Hebrew ngan 12 me 29. Kannih kan Pathian hi kangh a hmangmi mei ṭihnung tukmi si caah mah duh salam in biak ngah lo ti. Amah duhning tein bia selaw ti. Ti usih cun amah cungah kan i lawm lai ti. Cucaah zumh awk tlak sinah zumh awk tlak in aa langhter. Soi awk um lomi hna sinah soi awk lomi ai langhter ve. A thiangmi hna sinah khuaruahhar a thianghlim ai langh ve. Mihrokhrol mi hna sinah cun zer ngai in a langhter. Ṭihnung taktakmi kan Pathian si cu. Atu kan cawnmi tete hin na pemh cio cun mu thluachuah nih an dawi ti lai. Thluachuah dawi hau lo. Hal zong a hau lo. Cucaah na lung khat a se ui ui. Sikate mu. Na lung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a put ti. Hi ka hi ṭha tein veng. Phorhlawtnak a lut sual maw? Mihuat a lut sual maw? Keimah ve pi ti lut sual maw? Mi lungfahtertu na si sual maw? Khrihfabu ah ṭha tein veng. Hi ka i mi dawt lo, lungput ṭhalo a chuah cun ṭihnung tuk cu aw. Hi ka ngaihthiam nun, toidor nun, a nawl ngaih dinnak a luan ahcun cawhnung le quality luannak ram vancung pennak ka si hi. Na umnak poah thluachuah phurtu na si lai. Khrihfabu ah, miphun ah, na umnak sang ah, na lu na chuahnak poah thluachuah pek ko lai. Kei kai kalpi mi cu ti Bawipa nawl ka ngai bak lai minung nih kan tuah kho lo. Chimthiam mi zong kan tam tuk ṭha dih ko eh. Kan lu kan chuahnak siseh, Khrihfabu siseh, innchungkhar siseh. Kan mui hmutu nih kan tak kan tong nih tu nih thluachuah an co cun cu za ko ti bak hi. Cucu chimthiam relthiamnak ai tel lo. Zumh awk tlakmi atu kan cawnmi vialte ai nunpi mi chim sawh selo ngai sawh selo a tak ai nunpi mi pawl kha bantuk si. Vancung pennak chungah mi ngan pawl cu an luh chuahnak Khrihfabu pawl thluachuah tlung. Keimah hi tluk cawnpiak thiam lo hmanh pei ka kalnak pawl thluachuah an tlung cu. Kharuang pe kan i manh lo tuknak si cu. Cu ruangah cawhnung le quality luannak ram timi Canaan ram timi atu ka cang cu. Kalnak am lo tiin vawlei cungah hin American phanmi vawlei cungah thluachuah an bik so. Europe ka kal di Australia, Malaysia belte kal bal lo. Hlanpi ka rak um atu kum vui February na ma thla thlani ning ka khan Malaysia kum te la. American pi vawlei nih a chawnh dihmi si. Kan tirin zong Mirang nih kan kip ah zawn duh, kan passport zong hi American passport ti thei bak ah hin an upat colh cu aw. Le American pi na in kalnak um lo vancung lawng tang cang cu aw. Le cu ahcun hika hin atu kan cawnmi na nunpi chih si ahcun hi na pem ahcun hi American ram ah thluachuah hmumi na umnak sang ah na lungput ah voikhat te nai pum lo hmanh in hlam cang lai, voikhat te meeting nai tuah lo an in hlam cang lai cu. Miphun nih an in bochan lai. Na thih hnu tiang na fale thluachuah dot khat dot khat hmu peng lai cu. Thluachuah timi hi atu lawng na zoh la lo cu aw. Hi hnu kum hra na fale chan na zoh lai cu. Khi tiang kan zoh dih hau. Ka nu he kan i chawn le ka nu le ka pa nan piang thar ko nain a si kho bak lo ka ti. Fale pe nan nun cawn ning pakhat lo cu hi ruang pei thluachuah kan rak hmu lo cu asinain aw ka nu na ngaihchia hlah. Ka pa ca kan thih cak cang le nan ca tuan bia ṭha kan ṭial piak hna lai. Keimah rum zong ka duh lo. Ka fale tla thluachuah phurtu ka si lai, nupi le ca thluachuah phurtu. Miphun ca thluachuah phurtu ka si lai. Ka nu cu thla rak cam peng ko ka ti. Ka fa Pathian nih a dang tein an thim ve tak ko e ti a kan cawn a ka ti lengmang. Cu ruangah na lung kha ṭhan ve ṭha tein veng tuah. Zumh awk tlak lomi sinak a lut sual maw? Zumh awk tlak na si maw ka han mu? Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.